Maray na hapon po sa inyong mga tugang. Pagirumdum sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atinder kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante. Urog na sa laog kan Santa Misa, mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po, maluhod po ang gabos. Oratio Imperata. Sangaran ka nama kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibilaban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kang bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob sa imong kabutan, na atamanon ang kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatian mi na ang padosang balikan sa mong pag-aboso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaaban. Huli kay ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kung hindi ka mamumuto na Ama. Sa mo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad. Natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kang sa imong linalang, asin mga matinabang na parasuro kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. San Judas Tadeo. Sangaran ka nama, asin kan aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po muna ang gabos. Sa liwat Diyos marahay na hapon po sa inyong mga tugang. Ang sa tuya pong mga mas intention, siyo po ang mga minasunod. Pasasalamat, offered by Mr. and Mrs. Daet, Bueno and Mangaliag family, for passing the exam by James Nino Aldon, for passing the exam by Angelica Ricarde, BEM. For the eternal repose of the following souls, Mario, Leonida, dulot kan Bitangcor family, Alfredo, dulot ni Fran, Chin, and Meg, Lolita, Armado, Carlos, dulot kang Rosacay family, Adelaida, dulot ni Mr. and Mrs. Daet, Salvacion, dulot kan Bueno and Mangaliag family, 11th death anniversary of Giovanni, dulot kang Kililan family. Ngunyan po kapiestahan kan pagbunyag kan kagurangnan. Ngunyan an ultimong aldaw kan panahon kan Pasko kan pagkamundag. An pagbunyag kay Jesus, mahalagang kapiestahan na ginigurumdum kan simbahan. Ninhuli ta sa paagi kaini, na ihayag ang katotohan na siya nanggad aki nin Diyos. An paghilig kan banal na Espiritu, dakulang tanda kan sa iyang misyon ning kaligtasan para sa gabos. Matindog po ang gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpuon.
Sangaran ka na ma, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya na Yesu Kristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang tangani magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Akuon yato an sa tong makasalan. Gabos kita, nagkukumpisal ako sa Dios na makakamahan. Asin sa indong mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Berhen, sa gabos na Angheles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak malugod sa to ang Dios na makakamahan. Asin pakapatawadaan sa tong makasalan. Darahon kita sa buhay na dayeng kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo.
mamibi kita. O Diyos na makakamhan asindeng kasagkoran, solemneng pinahayag mo si Kristo, aki mong namumutan, na binunyagan sa salog kan Jordan, mantang huminilig sa iya ang Espiritu Santo. Warasan ang sa imong pag-ampon sa kakian mo, na binago kan tubig asin Espiritu Santo. Tangading, padagos sindang magdanay sa imong pagkamarahayon. Huli kay Jesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, mahihinanyog niya to ang ngangalasan na ipinahayag kang propeta manungod sa Jerusalem. Ang presensya ning kagurangnan, nagtataonin bagong pagsirang sa mga nasa kadikluman. Siring naan sa iyang presensya, nagbabanaag sa Israel. Lugod, ining liwanag nagikan sa orog kabanal na Diyos, padagos na magbanaag sa gabos, orog na itong nasa makuring katibaadan. Himateon niya to ang inot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Nagsasabi ang kagurangnan, Uya ang sakong surugoon, ang sakong pinapakusog, ang sakong pinili, ang sakong nawiwilihan. Ibinugtak ko ang sakong espiritu sa iya, asin siya ang matao ni hustisya sa gabos na nasyon. Di siya makurahaw o malangkaw kan sa iyang tingog, o magibo nin makukusog na pahayag sa mga tinampo. Di niya babarion ang tiko ng bari, o papalsokon ang nagkikimat-kimat ng ilaw. Maimbod niyang papadanayon ang hustisya, di siya mawawaraan nin paglaong o kusog nin buot. Papupusugon niya ang hustisya sa kinaban. Hinahalat kan mga harayong daga ang sa iyang katukdoan. Ako, ang kagurangnan, ang nag-apod sa imo, asin ang nagtao sa imo nin kapangyarihan, nganing papangyarihon mo ang hustisya sa kinaban. Sa paagi mo, makikipagtipan ako sa gabos na banwaan. Huli sa imo, dadarahan ko nin liwanag ang mga nasyon. Bubukasan mo ang mga mata kan buta, asin tatalingkasan mo ang mga nagtutukaw sa madiklom na mga bilangguan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kagurangnan, mabindisyon sa iyang banwaan sa katuninongan. Ang kagurangnan mabindisyon sa iyang banwaan sa katuninongan. Mga langit no na linalang, itaonin do sa kagurangnan, kamurawayan asin kapangyarihan, itao sa kagurangnan. Itao sa kagurangnan ang kamurawayan nin sa iyang ngaran, sambahon ang kagurangnan sa iyang pagdatong. Ang kagurangnan mabindisyon sa iyang banwaan sa katuninongan. Ang tingog nin kagurangnan, nasa ibabaw nin katubigan. Minadaguldolan Diyos nin kamurawayan, ang kagurangnan, sa ibabaw nin mga katubigan. Mapangyari ang tingog nin kagurangnan, ang tingog nin kagurangnan, pano nin kamurawayan. Ang kagurangnan mabindisyon sa iyang banwaan sa katuninongan. Ang tingog nin kagurangnan, nakakatanyog kan mga hamorawan, nakakaparakdag kan mga dahon sa kadlagan, asin sa iyang templo, ang gabos nagkukurahaw. Kamurawayan, ang baha pinaghahadean nin kagurangnan, ang kagurangnan, hade sagod paman. Ang kagurangnan mabindisyon sa iyang banwaan sa katuninongan. Si San Pedro, nagpahayag na ang Diyos mayong pinapalain. Inaako niya ang mga matanos, asin may pagkatakot sa iya. Si Jesus, pagkatapos kan bunyag sa Jordan, naglibot asin nagibon nin marahay. Binulong ang gabos na may hilang, asin nagpalayas nin mga dyablo. Ini ang mga tanda
Nabuot kan Diyos na magkaigwaning kaligtasan, an mga yaon sa kaurip naning kasalan. Ani kaduang babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Nagtaram si Pedro. Ngunyan ko napatunayan na mayong pinapalain ang Diyos. Kundi, inaako niya an may pagkatakot sa iya, asin nagigibon matanos, mas kitagasain siyang nasyon. Aram nindo ang mensahe na ipinadara niya sa mga Israelita, na ipinapahayag ang marhay na bareta nin katuninongan sa paagi ni Hesukristo, nakagurangnan nin gabos na tawo. Aram nindo ang dakulang pangyayari sa bilog na Israel, na nagpuon sa Galilea, pakatapos kan bunyag na ipinaghulit ni Juan. Araman nindo kung paano itinaon ng Diyos kay Jesus, na taga Nazaret, ang Espiritu Santo, asin ang kapangyarihan. Naglibot siya sa gabos na lugar, nagigibunin marahay, sa kanagbubulong kan gabos na nasa irarom kan kapangyarihan kan diablo. Hulitan Diyos, yaon sa iya. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu, Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo sosog kisan Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan oras na ito, nagduman si Jesus ki Juan sa salog din Jordan, hali sa Galilea, tanganing magpabunyag. Alagad, hininguan ni Juan na magbago nin isip si Jesus, kaya nagsabi siya, ako ang nangaipong bunyagan mo, alagad ikapalugod an mapabunyag sa ko. Bayaan mong mangyari iningon yan, huli ta sa paagi ini, mautob ang hinahangad nin Diyos, ang simbag ni Jesus. Kaya nag-uyon si Juan, kan mabunyagan na si Jesus, naghawa siya tulo sa tubig, asin uya, nabuksan ang kalangitan. Dangan nahiling niya ang Espiritu ng Diyos na naghilig arog sa salampati, asin nagtugdon sa iya. Dangan may tingog hali sa langit na nagsabi, ini ang namumutan kong aki, ang sakong ikinakaugma. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray, Diyos marhay na hapon sa Indogabos, mga tugang. Ngunya Domingo, sa tuyang pinagsaselebrar ang pagbunyag sa tuyang kagurangnan, the baptism of the Lord. And traditionally, the baptism of the Lord is the last day of Christmas season. Kaya, for the last time, pwede pa po nindong i-greet sa inyong mga kataraning sa wala sa tuo, sa likod, sa atubangan. Merry Christmas. As I've said, the baptism of the Lord this very day marks the end of the Christmas season. Others would think that Christmas ended last week, last Sunday, during the Feast of the Epiphany, or mas midbid sa apod niya tong Three Kings. By the way, bako man po ito mga hadi.
sinda mga magi, mga mago, gusto sabihon, mga pantas, mga madunong, mga halangkaw an inadalan, gikan sa sirangan. So, what happened during the baptism of the Lord? Mga tugang, sa mundo na ginagalawan kan mga Hudyo na sa inda gikan an Biblia. Sa mundo na sa indang ginagalawan, igwa kitang inaapod na cosmology. Cosmology is still studied as one branch of philosophy. Alagad kay itong panahon, ang cosmology kay ning mga Hudyo, or the physical structure of the universe, ang langit yaon sa kataas-taasan. Asin, ang daga, na kung saan yaon kita, yaon sa ibaba. In between heaven and earth, there lies what we call sky. Sa Bicol kaya, pag binikol mo ang langit, heavens, langit. Pag binikol mo naman ang sky, langit man giraray, kaya there's no distinction. Alagad sa mundo na ginagalawan kan mga Hudyo, heavens, yaon duman ang mahal na Diyos sa kataas-taasan. The spirits, kita yaon dig sa irarom sa ibabaw ni daga. And what separates the earth from the heavens is what they call sky. Ngunyan, sa pagbunyag sa tuyang kagurangnan, ano ang nangyari? Susok di sa Ebanghelyo sa tuyang nahiling, the skies were opened. Nabuksan ang langit. Sa tuyang buhay spiritualidad, tinutukduan kita, na kung kita nagpapangadji, ang sa tuyang pangadji, nakakaabot duman sa kataas-taasan, sa langit, na kung sa'y nag-eerok ang mahal na Diyos. And kapag igwang kasabihan siring sa pagbunyag mo niya na nabuksan ang langit, sa pagtubod kan mga Hudyo, na ang pangadji nin mga tao, nakaabot duman sa langit, and God stooped down. Ang mahal na Diyos nagtingkalag o nagdungaw, hiniling niya ang tao. Ngunyan mga tugang, ang significance kay ni sa pagbunyag kan sa tuyang kagurangnan, bakos nang nabuksan ang kalangitan. Alagad, nadangog pangani ang tingog kan kagurangnan, ang tingog kan Diyos Ama, na nagsasabi, nan sa iyang aki na si Jesucristo, na sa iyang namumutan. Asin, ang Espiritu nin mahal na Diyos, naglalayaw-layaw. Kay itong panahon, in the story of creation, bago lalangon kan kagurangnan, ang langit asin daga, asin gabos na linalang, when God said, let there be light. Bago siya magdalang kan manggabos na itong nahihiling, asin din nahihiling, ang Espiritu nin mahal na Diyos naglalayaw-layaw. The Spirit of God hovered. Ngunyan, sa pagbunyag, sa satuyang kagurangnan, namatean ang presensya nin mahal na Diyos. Kinonfirmar na si Kristo, tunay na aki nin Diyos, aki kan Diyos Ama. Therefore, tunay na Diyos. Bako sa na siyang aki ni Birhen Maria. Si Kristo, bako sa ng tao. Kaya nga sa satuyang pagrukyaw kan minatubod, every Sunday sa tuyang pagpangadji, kita minasabi, si Kristo, tunay na tao, o totoong tao, asin totoong Diyos. Hinhulita, bako na siyang aki ni Birhen Maria na tao, kundi aki siya kan Diyos Ama, nagikan sa langit. Kaya, iyan significance kan pagbunyag na ini, nabuksan ang pintuan kan kalangitan. Ang tao nakipag-communicate sa mahal na Diyos, dinangog din mahal na Diyos ang pamibi nin tao. Kaya may ugnayan ang Diyos asin ang tao. We can never say that God is far away from us. Nan mahal na Diyos nakaluklok duman sa kataas-taasan asin ding pakilabot sa tuyang mga tao di sa ibabaw nin daga bakon siring. Nin hulita ipinadarangani niya ang sa iyang bugtong na aki. Diyos na naging tao, asin nakisumaro sa tuyang. So, ini ang nangyari sa pagbunyag. Alagad, para sa tuyang mga tao, ano ang significance kan baptism, kan pagbunyag, mga tugang? Totoo, bago binubunyagan ng aki,
nagkakaigwanin seminar ang mga magurang, siring man ang mga ninong asininang. Asin, igwanin katikesis, pirmining pinagsasabi kan mga katikista sa mga ninong-ninang, sa mga magurang, na ang pagbunyag, iyo ang paghugas kan sa tuyang kasalan. Anong klase nin kasalan? Mga tugang, igwa po nin duwang klaseng kasalan. Ang inaapod niya tong original sin, asin actual sin. Ang actual sin, nababanga na naman sa duwang klase. Mortal sin or venial sin and venial sin. Ito ang makasalan na magian, inapod niya tong venial sin. Sumakasalan na magabat, inapod niya tong mortal sin. Alagad ang duwang klaseng kasalan na ini, kitaan may kagibo. Kaya inapod niya to ining actual sin. Ang hinugasan sa pagbunyag, itong inapod niya tong kasalan na original sin. As in, original sin, bako kitaan may kagibo ka ini. Sisay may kagibo ka ini. Mga tugang, naglawgan kasalan, dahil sa pagsuway kan sa tuyang enot na mga magurang si Adan asin si Eva, sa dainin na pagkuyog sa kabutanin mahal na Diyos. Asin huli kay ni, gabos na kapagarakian, gikan ki Adan asin ki Eva, naulaktan kan kasalan na original. Sabi ko nga ni, habo taman kay ni, bako kitan may kagibo kay ni, alagad namundag kita sa sitwasyon na makasalan. Siring baga kan panahon kan COVID pandemic, sisay may gusto ka yan, habo taman ka yan. Alagad yaon kita sa sitwasyon na igwanin COVID pandemic. Igwang virus. As in, virus na ini nakakaulakit. An original sin, siring man kayan. Habo niya tong gibuhon, habo ta magkasala kayan, alagad namundag kita sa sitwasyon din kasalan, na minana niya to ki Adan asin ki Eva. Dayman po ki makakahali kayan, not even confession. Ang nakakahali man sa nakaiyan, iyan sakramento nin pagbunyag. Mahapot kita. Kung siri nga ya, Father, si Kristo may kasalan, tabi nunyagan siya. No. Si Kristo po, dahil manin kasalan, ninhulitas siya Diyos. Alagad, ang significance kan pagbunyag na ini para sa tuya, iyon na hinugasan kita kan sa tuyang kasalan na original. Alagad, bakos na po iyan. Ninhulita, igapaki mga nangyar sa tuya sa buhay spiritualidad. First and foremost, we become children of God. Nagikitang mga aki nin Diyos Ama. Totoo, sa Romans na po ang aki nin Diyos, ang sayang bugtong na aki na si Hesus Kristo, uniko iho, bugtong na aki. Alagad sa bisan nin sakramento nin pagbunyag, kita naging mga aki nin mahal na Diyos. Kaya, kung kita binubunyagan, hinahapot kan padian sa tuyang pangaran. Pangaran man sana, day kaibaan apelido. Inhulita, ang apelido, day man yung kaimportansya sa matanin mahal na Diyos. Inhulita, gabos kita magturugang sa matanin mahal na Diyos. Kung igaman ko tanan apelido na bagay sa tuya, gabos, iyan apelidong di Diyos, ninhulita, sa diri kita nin mahal na Diyos. Bago pa kita naging aki kan sa tuyang mga magurang, aki na kita nin mahal na Diyos. Ikadua, sa bisan nin pagbunyag, sakramento nin pagbunyag, kita naging mga tugang ni Hesus Kristo. We become brothers and sisters of Christ. Sarong karangalan na kita mapabilang sa pamilya nin mahal na Diyos. Si Kristo mismo sa tuyang naging tugang, ang bugtong na aki nin mahal na Diyos. Asini katulo, we become partakers or sharers in the kingdom of heaven. Nagikitang mga tagapagmana kan kahadian nin langit. Sabi ko nga di, kan sa tuyang enot na mga magurang nagkasala, nasaraduhan ang pintuan kan paraiso, nasaraduhan ang pintuan kan langit. Alagad din huli sa bisan nin pagbunyag, ang pintuan na ini na isara kan pagkasala kan sa tuyang enot na mga magurang, nabuksan nin huli sa pagtubo sa tuya ni Hesus Kristo.
Kaya, nagikitang mga tagapagmana kan kahadean nin langit. We are citizens of heaven. Kaya, kung kita binubunyagan, bakos na kitang Filipino citizen, o kung ano man sa tuyang citizen, but we become citizens of heaven. Tagapagmana kan kahadean nin langit. Ultimately, sa pagbunyag sa tuya, yung nga niyan, tinatawan kita nin pangaran. Alagad, ano pa man ang pangaran na itaw sa tuya, kan sa tuyang mga magurang, dahil niya ito paglingawan, na sa pagbunyag, kita naging mga Kristiyano. Ano pa man sa tuyang pangaran, the fact is, we became Christians. And as Christians, the essence of being a Christian is that we become followers of Christ. Kaya, ang esensya kan sa tuyang pagiging Kristiyano, ano pa man sa tuyang pangaran, inhulita, kita naging tagapagsunod ni Kristo. Sa katunayan, haputon niya tuan sa tuyang sadiri, haputon niya tuan sa tuyang buhay. Kung kita dapat naging tagapagsunod ni Kristo, inhulita kita mga Kristiyano, are we true to our dignity as Christians? Inhulita, sa buhay kong unyan, sisay managad ang nasusunod. Si Kristo o an sa kuyang kabutan. Sa kadaklan na beses, baad ba ko man si Kristo ang nasusunod? Tibaad si Kristi o tibad si Christopher, sisay si Kristi, sisay si Christopher sa buhay ko. Kung si Kristi, kung si Christopher, iyo ang dahilan, tanganing di ako makapagsunod kay Kristo, bayaan si Kristi, bayaan si Christopher. Ultimately, di sa binasa niya itong Ebanghelyo, nadangog ang tingog kan Diyos Ama na nagsasabi, "This is my beloved Son. Listen to Him." Iyan sa kuyang aki napadangat, dangugon nindo siya. Kaya ang kahaputan giraray, kisay natingog ang sa kuyang dinadangog. Sabi kan sa kuyang spiritual director, kan siya buhay pa, Father Thomas Green, a Jesuit at the Ateneo de Manila University. There are 3 voices na nakakaulang sa tao para din niya madangog ang tingog nin mahal na Diyos. Enot, ang tingog kan kinaban. Ang impluensya kan kinaban. Or shall we say, ang ribok kan kinaban. It's no longer the voice of the world, but the noise of the world. Whatever that entertains us, ang mga nadadangog sa radyo, nakihiling sa telebisyon, nababasa sa dyaryo, gabos na pangyari sa kinaban, naka-impluensyahin sa tuya, tanganing makatutok dumanan sa tuyang isip asin buot. Bako kay Kristo. Ikadua, the voice of Satan. Ano man na bagay o sisay man na tawo na nag-ulang sa tuya, tanganing kita magrayo sa mahal na Diyos. Impluensya kan diablo. Kaya nga nigwa kitang kasabihan, choose your friends. Inhulita, kung sa imong katuod, an sa imong barkada, iyo nag-uulang sa imo, tanganing magrayo, o danganing, day makapagrani sa mahal na Diyos. Tibad iyo yan si Kristi, o si Christopher sa buhay mo. And last but not the least, aside from the voice of the world, aside from voice of Satan, we have our own voices. Sa kadaklan na beses, iyan gusto niya itong pagdangugon. Ang kapritsyo nin tao. Sa pagdangog niya kayan, minatagasan sa iyang puso, minatagasan sa iyang isip. Pag-atid-atidon niya ton sa tuyang buhay. Kisay natingog, ang sa kuyang dinadangog mo niyan. Kung bako ini tingog ni Kristo, bayaan ang mga tingog na ini, tanganing makapagsunod kay Kristo. Matinog na po kita para sa pagpadagos kan sa tuyang banal na misa.
Nagtutubod ako sa Dios, Amang amang makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga, kang gabos na nahihiling asin dai nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Hesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundagi kan sa Ama bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, kay Berhen Maria, asin na ni tawo, ipinako pa sa krus para sa to, kam panahon ni Poncio Pilato. Nagtio sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik, sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonim buhay, nagikan sa Ama asin sa aki, siya kaiba kan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaraman sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kang pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kang buhay sa maabot na panahon. Amen. Mamibi kita sa Ama, na sa sakramento nin bunyag, nagibo sa tong mga aki niya. Panoodin pagsarig, idulot sa iya an sa tong mga pakimaherak, an sa tuyang sabihon, kagurangnan hinanyuga an sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga namamayo kan simbahan, mag-ako kan pagiya kan Espiritu Santo, asin daing takot na magharubay na si Jesus, iyo an kagurangnan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing an lambang miyembro kaining komunidad, makagirumdom sa tunay na kahulugan kan bunyag, asin kan mga katungdan kaini. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga daipalamang nakaaram kan tunay na pagtubod, pasabungan kan Espiritu Santo, na maging bukasan isip asin puso. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagehelang, makamati kan Diyos no na kaumayan, huli kan karahayan asin pagkamatinios, kan mga nag-aataman sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga tubugang niya tong gadana, na inots na sa to asin nag-ako kan tanda nin bunyag, magugma sa kamurawayan na daing katapusan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. O langit nun na Ama, nagpapasalamat kami sa imo sa pag-ibo mo sa mo bilang sa imong mga aki. Magdanay kami sa paggalang, pagsarig asin pagsamba, sagkod paman. Sangaran kan sa imong aki, si Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi ko mga tugang tanganingan sako asin sa indong atang, magkanigong ako nin Dios amang makakamahan. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako aan mga atang nadarakan pagpahayag kan sa imong aking namumutan. Tanganing an pagdulot kan mga paratubod mo, maginsiring sa sakripisyo niya na sa pagkaherak nagmaawot na linigan an makasalan kan kinaban. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan na dayeng kasagkoran, na sa mga makangalas na misteryo, pinahayag mo sa Hordan ang bagong tubig nin bunyag. Tangani huli kan tingog na nadangog gikan sa langit, tinubod nan sa imong tataramon nagaerok sa katawuhan. Asin huli kan espiritu na naghilig siring sa salampati, namidbid si Kristong sorgoon mo, na linahidan kan olyo nin kaugmahan. Dangan sinubol sa paghulit kan marhay na bareta sa mga dukha. Kaya kaiba kan mga virtudes sa kalangitan, padagos kami nagsaselebrar sa imo sa daga, kan kadakulaan mo, dahing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Kagurangnan ikanagadan banal, burabod din gabos na kabanalan. Kayning mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong spirito. Tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rogaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat binakini, tinao sa saya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kayni, kaynin sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamagi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa saya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kayni. Kaynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo, sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikamahara kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawa kasin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Leon, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Virgen ay na kan Diyos, kay ba ni San Jose, sayang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos sa santos, na kay tupa, nakapaggaya-gaya sa imo. Magkanigo maging kahiras, kan buhay na dayong kasagkoran. Mag-omaw sin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mo, si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay ba niya, asin sa iya. Sa imo, O Diyos, sa mang makakamahan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga daw niya mo ang katuninongan, tangaling kami nga tabangan, kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglao masin pagdatong, kan samong paraligtas,
na si Heso Kristo. Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo. Ansa kong katuninongan, tinatao ko sa indo. Hari paghilnga, ansa o makasalan. Kunin pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburoniyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamunin katuninongan, peace be with you, peace be with you, peace be with you. Mga tugang o Yesu Kristo, ang kordero kan Dios, ang tinapay nin buhay, siya na nagpapara kan makasalan kan kinaban. Paladan kita manginaapod sa pagpakinabang kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maoomayan. At tamanon malugod kita kan hawa kasin dugo ni Kristo, sagkod sa buhay na dayang kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nabasog kan banal na atang, mapakumbabang naghahagad kan sa imong pagkahirak. Tanganing, maimbod na naghihinanyog sa imong bugtong na aki, kami tunay na apodon, asin magin mga aki mo. Huligi Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Please be seated. Matukaw po muna sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 47,076 pesos and 60 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 10,628 pesos. Ang second collection, nagabot man po sa 12,076 pesos and 60 centavos para po ini sa pro seminaryo asin pro negretes. Nagpuon na po kan Biyernes ang misa nobenaryo para sa kaumawan ni Senyor Santo Niño. Sagod po ini sa Enero 17 sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Sa kapiyastahan, sa Enero 18, aldaw nin Domingo, ang misa para sa kaumawan ni Senyor Santo Niño, gigibon sa oras na alas 3 sa pagkahapon asin susundan ning prosesyon. Siring man, available na po sa opisina ang 2026 St. Jude Calendar. Ang nakolekta niya to para sa bulan ng Disyembre, hali sa tada canisters, igwang total na 16,504 pesos and 30 centavos. Sa mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po nakwaon sa opisina ang tada canister, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan nin Enero. Sa giraray, ang sa indong pagtada, mapapaduman sa mga proyekto, asin programa kan Parish Commission on Social Concerns, lalo na kan edukasyon, sa lado kan edukasyon, salud asin disaster risk reduction. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Maut mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Mga anonymous, 900 pesos, 700 pesos, 300 pesos. Apat na anonymous, 1,000 pesos. Duang anonymous, 500 pesos. Devotee, 3,000 pesos. Donation through GCash, 3,840. Cheat Bingado, 3,000 pesos. Cherry Montalban, 1,000 pesos. Diyos mabalos po. Matindog po para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamahan. Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.